Bismillah, ayo, gol. Gol. Yang berarti atas. Sampe manangis. Bisa enggak? Balas akang, Ade. Ayo, ayo, ayo. Beta su bilang dia, harus gol. Eh, diam, eh, diam, diam. Ada di Sanggra boleh. Abdi, tenang. Hei! Jangan balik apa? Hah? Lawan Besta. Kuat lain. Coba, coba. Kira-kira sama Boy kah? Saya masih ada dua. Oh, ini satu, satu, satu. Masih boleh, boleh. Yang seng gol. Diam, diam, diam. Enak. Buanana, katong Buanana. Dan apabila maka selanjutnya diadakan tabut umum.